CRIW CELF. Right, rhan pwysig iawn o wneud cartoons ydy i gorddweud, i exaggeratio pethau. Felly mae'r un peth yn wir gydag emosiynau. So, nawn ni ddechrau fan hyn gyda wyneb sydd ychydig bach yn grac. Mae'n irritated. Ond sut allan ni'n wneud yn fwy felly? A ni newid y wyneb yma i wneud yn fwy grac. So, beth allan ni'n wneud? Wel, allan ni'n symud yr eiliau yn fwy drwm fel hyn, dych chi'n gweld? Falle dangos y danedd, bochau sydd gyda bach o liw yn nhw, dych chi'n mynd yn coch. A dych chi'n gweld, mae'n edrych yn fwy crac, ond beth am ni fynd yn mhellach, beth allan ni'n neud? Wel, a ni'n neud siap y gwyneb fel oedd e, falle mwy o ddanedd, llygaid yn fwy gwyllt, falle'r llun o'r gwyneb, a'r ysgwyddau'n dod lan, tens i gyd. Gwallt yn dechrau sticio mas hefyd. Beth am cwmwl D uwch ben. Mynd yn fwy grac. Beth am ni fynd yn fwy grac? Yn fwy eithafol. Beth allan ni'n neud? Beth am y wyneb i gyd yn dechrau sgrensio'n lan i gyd. Chydig o stem yn dod mas o'r clistiau fel na. Gwallt yn mynd yn fwy wyllt. Popeth yn clensio. A dyna ni, dych chi'n gweld, mwy a fwy trydan, tarannau'n dod mas o'r pen. Neu beth am un cam extra. Mor grac sydyn mae'r pen yn ffrwydro'n llwyr. Fedrwch chi ddim rili mynd yn fwy eithafol na hynny. Dwi chwythu'r ben lan mynd i ddarnau bach. So dych chi'n gweld? Cam wrth gam, allan ni fynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy eithafol. Beth am ni trio wneud yr un peth gyda wyneb sy'n ofnus. So, ni'n dechrau fant gyda'r wyneb sydd tipyn bach wedi cael rhyw fath o braw. So, fel wnaethon ni gyda'r blaen. Cig bach crwn fel o. Dangos bod wedi cael bach o sioc. So, sut allan ni wneud hynny'n fwy eithafol? Wel, beth am roi'r eiliau. Cofio'r eiliau. Ei fyny â nhw. A dyna ni. O, y person yn edrych wedi cael fwy o braw. Gwthio fe ymhellach. A mae'r gwallt yn dechrau mewn mas. Falle bod wedi gweld rhywbeth hynod brawychus, llyged bach yn hirach. Eiliau reit lan. Allwch chi hyd yn oed symud yr eiliau bant o'r pen os ych chi moyn. A sut ydych chi'n gwneud yn fwy eithafol byth? Wel, beth am ni dweud? Mae'r person jyst wedi dechrau sgrecher yn llwyr. Waa! Ydych chi'n gweld, mae'r gwyneb wedi diflannu. A jyst trwy'n dyn ni'n gweld. A'r person yn mynd, Mae llinellau wastad yn help. Y gwallt yn mas os ych chi. Ydych chi'n gweld, cam wrth gam yn fwy ac yn fwy eithafol. Reit te, dyma ychydig o wynebau eraill allan ni'n neud. Beth am rhywun mewn cariad? Calonnau yn llygaid? Neu rhywun sydd jyst wedi blino'n lan a llyged yn drwm. Rhywun sydd yn teimlo bach yn puzzled gyda rhywbeth. Neu beth am rhywun sy'n teimlo'n chwil, yn dizzy. Am ser yn mynd rownd y pen a'r llyged, dwi'n gweld y roli o dros bob man. Rhywun sydd wedi gweld rhywbeth anhygoel. Waw! Co hynna! Neu rhywun sydd yn edrych yn ddrwg dybus ar rhywun arall. Neu beth am rhywun sy'n bod. Llinell sydd. Dych chi'n gweld? O math o bosibiliadau dych chi'n gallu trio. Her heddiw yw i droi'r wynebau yma yn fwy eithafol, mwy extreme. So gwyneb hapus, mwy hapus, mwy hapus, trist, grac a braw. So beth am i tri i chi drio, ei wneud nhw'n fwy a fwy eithafol. Felly, sgwyn i ffwrdd, cael fod y bwrdd, hwyl, welech chi bori.